Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускавра. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн финанс министрӗпе Антон Силуановпа республикӑри социаллӑ экономика аталанӑвне сӳтсе яврӗ. Республикӑри 11 районта вырма ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ял ӗҫченӗсем ҫӗнӗ техникӑпа кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеме хатӗр. Раҫҫейӗпех суту-илӳ ӗҫченӗсен кунне уявлаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫей Федерацийӗн финанс министрӗпе Антон Силуановпа тӗл пулчӗ. Республикӑри социаллӑ экономика аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи ҫул регионсемшӗн ҫӑмӑл мар. Налуксем пуҫтарасси сахалланнӑран хысна тупӑшӗ чакать. Апла пулин те влаҫ органӗсен палӑртнӑ ӗҫсене тумалла. Кун пек чухне е коммерциллӗ банкран кредит илмелле, е патшалӑх хыснинчен. Иккӗмӗшӗ самай перекетлӗрех. Анчах ӑна тивӗҫес тесен регионӑн патшалӑх программисене кӑлтӑксӑр пурнӑҫламалла. Паянхи ӗҫлӗ тӗлпулура эпир кӑтартрӑмӑр хамӑр бюджет цифрисене, параметрсене. Финанс министрӗ Антон Германович Силуанов пин цифрӑсене йышӑнчӗ. Эпир хамӑр Искилнӗ кӑтартусемпе ҫирӗплетрӗмӗр пире бюджет кредичӗ кирли пирки. Ку кредитшӑн ҫулталӑкне 0,1% тӳлемелле. Ҫакӑн пек условисемпе кӑҫал 3 миллиард ытларах илнӗ пулнӑ ӗнтӗ. Тӗлпулура ҫавӑн пекех ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑрӑва та тишкерчӗҫ. Ку енӗпе программа йышӑннӑ, вӑл пурнӑҫланӗ. Россия Федерацин правительстви ҫак ҫуллахи вӑхӑта пӑхса илсе мӗнле вот ҫак ӗҫ рынокӗнче мӗнле малалла лару-тӑру пулассине паллах вара ҫуллахи уйӑхсем иртнӗ хыҫҫӑн ҫак сентябрь уйӑхӗнче пӗтӗм кирлӗ йышӑнӑвӗсене тӑваҫҫӗ Россия Федераци правительство уровенӗнче шайӗнче. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Паян республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пулма тепӗр виҫӗ кандидата ҫирӗплетрӗ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев пӗрремӗш кандидат. Коммунистсен партийӗнчен Валентин Шурчанов, «Справедливая Россия» партирен Олег Николаев, ЛДПРтан Константин Субботин. Ҫак кандидатсем докуменчӗсене тӗп суйлав комиссине пӗр харӑсах тӑратнӑ. Ӗҫ комиссийӗ вӗсене тӗрӗсленӗ. Кандидатсем пурте муниципалитет фильтрӗ витӗр тухнӑ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх депутачӗсене, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене кандидатсене шаннине ҫирӗплетекен хутсем алӑ пустарнӑ. КПРФ представителӗ Валентин Шурчанов Раҫҫей Патшалӑх Думинче пулнипе тӗп суйлав комиссине килеймен. Ҫапах унӑн кандидатурине те тӗп суйлав комиссийӗ ҫирӗплетнӗ. «Справедливая Россия» партирен тӑратнӑ Олег Николаев депутат та кандидат удостоверенине илнӗ. Ҫак ҫӗнӗ йӗркепе суйлав ирттересси, паллах, ҫак алӑпусӑсене пуҫланӑ вӑхӑтра нумай чӑрмавсем сиксе тухрӗҫ. Малалла суйлав пуҫланать. Каласшӑн, пурне те Эпир тата нумай тӗл пулӑпӑр-ха. Паллах, эп те ытти кандидатсем пекех хамӑр выбор программине ҫырса пурне те паллаштарма тӑрӑшап. ЛДПР парти тӑратнӑ Константин Субботин та паянтан Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн суйлавне хутшӑнать. Ҫакна та палӑртар, паян документсене тӑратмалли юлашки кун пулчӗ. Ҫапла вара республика Пуҫлӑхӗ пулма пилӗк кандидата ҫирӗплетнӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Игорь Зверев. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Шупашкарти уйрӑмӗ конференци ирттерчӗ. Ӑна Шупашкар хула депутачӗсен улттӑмӗш пухӑвӗн йышне суйлама кандидатсем тӑратас тӗллевпе йӗркеленӗ. Форумӑн тӗп ыйтӑвӗсенчен пӗри Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Шупашкар хула депутачӗсен улттӑмӗш пухӑвне кӗрекен йышне палӑртасси. Шупашкар хула пухӑвӗ хальхинче ҫӗнӗлле йӗркеленет. Депутатсенчен ҫуррине парти списокӗсемпе пӗрлехи суйлав округӗнчен палӑртаҫҫӗ, тепӗр ҫуррине ятран сасӑласа пӗр мандат паракан округсенче суйлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паян хулари суйлав умӗнхи парти программине йышӑнаҫҫӗ. Партин пӗрлехи муниципалитет списокӗнче Шупашкар хула пуҫлӑхӗ, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн хула уйрӑмӗн секретарӗ Леонид Черкесов, хула пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи общество канашӗн ертӳҫи Анатолий Игумнов, Европа тата тӗнче чемпионки Олимп вӑййисен кӗмӗл медальне тивӗҫнӗ Олимпиада Иванова. Пӗрлехи суйлав округӗнчи списокра 66 кандидат, пӗр мандат паракан суйлав округӗнче 21 кандидат. Вӗсене пурне те кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче иртнӗ праймеризра суйланӑ. Республикӑра транспорт ҫӳрекен ҫулсене юсас ӗҫ малалла пырать. Ҫӗнӗ Шупашкарти вуннӑмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнче ҫула та тӗпрен юсама пуҫӑннӑ. Асӑннӑ урампа вырнаҫнӑ ҫула юсасса Ҫӗнӗ Шупашкарсем тахҫантанпах кӗтнӗ. Уйрӑмах ҫӑмӑл машина хуҫисем кӑмӑлсӑр пулнӑ. Ҫул-йӗр ҫинче шӑтӑк-путӑк машинӑсене шар кӑтартнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлакан компание суйлас тӗллевпе аукцион ирттернӗ хыҫҫӑн Чувашавтодор организацие шанса панӑ. Планпа килӗшӳллӗн асфальт сарнисӗр пуҫне общество транспорчӗн чарӑнӑвӗсене, урамри ҫуран каҫӑсене ҫӗнетме тата тротуар бордюрӗсене улӑштарма палӑртнӑ. Ҫак ӗҫ-пуҫ валли 81 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чувашавтодорӑн тӗп директорӗ Дмитрий Пулатов юсав ӗҫӗсене ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗччен вӗҫлеме шантарать. Илле пророк кунӗ умӗн ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Ене Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл килет. Сӑлтавӗ те пысӑк. Владимир кнеҫ вилнӗренпе пин ҫул ҫитрӗ, Шупашкар Чӑваш Ен епархийӗ йӗркеленнӗренпе 70 ҫул пулать, Варнава митрополит 85 ҫул тултарать. Шупашкарти Калинин урамӗнче Сергий Радонежский ячӗллӗ чиркӳ ҫӗклекенсем кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр сӑваплӑ ҫак ӗҫе таса чунпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӗҫех вӗсен ӗҫне Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл хаклама хӑй килет. Ун чухне вӑл чиркӳ никӗсне кирпӗч хурать. Халӗ пӗр шкул храм строить тунӑ ҫӗрте самый пуҫламӑшӗнче ӗҫлетпӗр. Значит, цокольный этаж, этажӗ пулать ӗнтӗ вӑл. Пирӗн халь патриарх килнӗ ҫӗре цокольный этажа витсе пӗтермелле. Проектированипе пӗрле харӑс строить тӑватпӑр, пӗрле строить тӑватпӑр. Проект питӗ хӑйне евӗрлӗ. Вӑл тӑватӑ престоллӑ, 50 метр ҫӳллӗш пулать. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл Шупашкарти Пукравпа Татьяна чиркӗвӗнчи каҫхи кӗлле хутшӑнӗ. Турра ӗненекенсен умне тухса калаҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти апостолсемпе тан Ҫветтуй Владимир кнеҫ чиркӗвӗнче ирхи кӗлӗ вулать. Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Чӑваш Енре пулнӑ май ирттерекен кӗлӗсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфирта курма пулать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Мария Леончик, Олег Якимов. Ҫӗр ӗҫченӗн пуянлӑхӗ пӳлмери сарӑ ылтӑн. Республикӑри 11 район вырмана тухнӑ. Паян ял хуҫалӑх министерстви кӑҫалхи утӑ уйӑхри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Красноармейски районне Чӑваш Енри ял хуҫалӑх предприятисен ертӳҫисем, район администрацийӗн пуҫлӑхӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Красное Сормово хуҫалӑхра техникӑна вырма ӗҫӗсем тӗлне йӗркене кӗртнӗ ӗнтӗ. Ҫӗннине туяннӑ, юсанӑ. Тыр-пула пуҫтарса кӗртнисӗр пуҫне ӑна упрама та пӗлмелле. Пӗлтӗр хуҫалӑх ҫӗнӗ йышши пысӑк хӑватлӑ техника туяннӑ. Халӗ пухса илнӗ пуянлӑха унчченхи пек типӗтсе вӑхӑт ирттермеҫҫӗ. Вӑл чӗрӗ тырра упрама пулӑшать. Кунашкал ҫӗнӗлӗхпе республикӑри икӗ хуҫалӑхра ҫеҫ усӑ кураҫҫӗ-ха. Техника пахалӑхӗ вӑл питӗ лайӑх те шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир ӑна кӑҫалхи ҫул тем мӗнле тӗрӗсрех каласан ӗнтӗ ҫанталӑк пирӗн кӑҫал ҫумӑрлӑ, вӑл йӗперех тырра та илсе комбайн айӗнчен сразу плющ туса хатӗр апат туса хурать. Тепӗр ик эрнерен вӑл апата уже выльӑхсене ҫитерме юрать. Эпир хамӑр укҫаран туяннӑ ӑна. Пӗлтӗр вӑл курс доллар, курс евро пӗртак пӗчӗкрех пирки вӑл пире 2 миллион ҫурӑна обходиться туса. Ну, вӑл япалана илнипе эпир пӗлтӗр 2014 ҫулта виҫӗ рукав урпа плющит туса хурса и виҫӗ рукав кукуруза плющит туса хурса. Уй-хирти ӗҫ шавӗ ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен лӑпланмасть. Тыр-пула вӑхӑтра пуҫтарса кӗртни тухӑҫа упраса хӑварма пулӑшать. Кунта вӑрлӑх пахалӑхӗ те пӗрремӗш вырӑнта. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ытти хуҫалӑхсен пуҫлӑхӗсене те пуҫаруллӑрах пулма чӗнсе каларӗ. Вырмана тухмалли техника туллин ӗҫлемелле терӗ. Пурӗ паянхи куна 11 район ӗҫлет уйра. Кӗрхи культурӑсем вырма тытӑнчӗҫ. Пурӗ 4000 тонна ытла пуҫтарнӑ тырӑ. Вӑтамран тухӑҫӗ 20 тулли те пӗрре, то есть тӑхӑр вуннӑмӗш центр пӗр гектартан танлашать. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫакӑн пекех кӑтарту. Шанатпӑр ӗнтӗ кӑҫал, если ҫавӑн пекех малалла ҫанталӑк парсан, эпир лартнӑ тӗллевсене тултаратпӑр. 560, 570 пин тонна тырӑ пуҫтарма тӑрӑшатпӑр. Вырмана иртерех тухнӑ тата элитлӑ вӑрлӑх акакан хуҫалӑхсем хирти пуянлӑха тухӑҫлӑ пуҫтарса илесси паллӑ ӗнтӗ. Кунта техника вӑйӗ те пӗлтерӗшлӗ паллах. Пӗлтӗр Таябинка агрофирма тырӑ типӗтмелли пысӑк хӑватпа ӗҫлекен комплекса хута янӑ. Вӑл ӗҫ хӑвӑртлӑхне чылай ӳстерет. Тырӑ тасатакан типӗтекен комплекс вӑл ал тунӑ час сехете типӗтет. Ну вот пӗлтӗр, пӗлтӗрхине илсен,. Пӗр сменӑра комбайнсем мӗн вырса илнине типӗтсе, майласа ӗлкӗрсе пырса. Вӑл комплекса эпир пӗлтӗр ҫуркунне ҫӗр типсен пуҫларӑмӑр. Ҫуркунне пуҫларӑмӑр та и август, начало августа уборка валли хута ятӑмӑр. Строить чисто хамӑр укҫапа кӑна кредит илмен. Пире вӑл укҫа енчен кайса ларчӗ 25 миллиона яхӑн. Ҫак техника хӑватне туятӑр-и эсир? Конечно, туятӑпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн малтан тепӗр сушильный комплекс пур, вӑл карусельный, вӑл 10 тонна час типӗтет. И эпир унпа никак пӗр комбайна килсе пырать пирӗн только. А халь вот пил комбайна, ултӑ комбайна спокойно килсе пырать. Красноармейски районӗнчи хуҫалӑхсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн правительство комиссийӗн канашлӑвӗ иртрӗ. Унта республикӑри агропромышленноҫ комплексӗнчи ҫитӗнӳсем пирки калаҫрӗҫ, ҫитменлӗхсене те сӳтсе яврӗҫ. Канашлура тыр-пулӑн чи пӗчӗк хакне те палӑртрӗҫ. Пӗр тонна виҫҫӗмӗш класлӑ тулӑ хакӗ 8400 тенкӗ, тӑваттӑмӗш класлӑ тулӑ 8000 тенкӗ, ыраш 6200 тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Атӑл леш енчи вӑрман хуҫалӑхӗ йывӑҫсем лартса ӳстерес тата ӑна сыхлас енӗпе питӗ нумай ӗҫ пурнӑҫлать. Халӑха ҫурт-йӗр тума йывӑҫпа та, вутӑпа та тивӗҫтерет. Атӑл леш енчи вӑрман лаптӑкӗ 32 пин гектар йышӑнать. Йывӑҫ лартиччен чи малтанах питомникра вӑрлӑх ӳстереҫҫӗ. Икӗ хӗл каҫнӑ калчана ҫуркунне вӑрмана куҫарса лартаҫҫӗ. Кӑҫал ку хуҫалӑхра 250 гектар ытла йывӑҫ лартнӑ. Кӗркунне тата 50 гектар лартма палӑртнӑ. Ытларах кунта хыр курма пулать. Пӗр хыр йывӑҫне ӳсме пӗр ӗмӗр кирлӗ. Ҫак вӑрмансене халӑха валеҫетпӗр. Кашни ҫын хӑйӗн валли ҫурт-йӗр тума, хӑма ҫуртарма, пурасем тума министерствӑран ҫыртарса илме пултарать. Хальхи вӑхӑтра вӑрман хуҫалӑхӗ 2010-мӗш ҫулта пушарта ҫунса кайнӑ йывӑҫсем вырӑнне ҫӗннисене лартассипе ӗҫлет. Хальлӗхе 1870 гектар ҫӗре тирпее кӗртнӗ. Вӑрман территорийӗнче пушарсем сиксе ан тухчӑр тесе пирӗн вӑрман хуҫалӑх центрӗ питӗ нумай ӗҫ тӑвать. Эпир баннерсем ҫакатпӑр, аншлагсем, ҫул хӗррисемпе, вӑрман хӗррисемпе минерализованный полоса, полосасем тӑватпӑр. Канмалли кунсенче Атӑл ҫак енне питӗ нумай халӑх килет. Ҫавӑнпа инкек-синкек пушар сиксе ан тухтӑр тесе эпир пирӗн ӗҫченсем вышкӑсем ҫинче тӑраҫҫӗ. Кӑҫал пушар тухнӑ, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Кӑҫалхи ҫул самовольнӑй поробкӑсем пулман пирӗн, и пушарсем те пулман. Ну, мӗнле калама, лесниксем тетпӗр ӗнтӗ ӗлӗкренех лайӑх населенинче пӑхса контролируется тунине пӗлтерет. Ирина Андреева, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫулсерен утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗш шӑматкунӗнче суту-илӳре тӑрӑшакансем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн ҫак тытӑмра ырми-канми вӑй хуракансене Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче чысларӗҫ. Пирӗн республикӑра суту-илӳре 48 пин ытла ҫын вӑй хурать. Апат-ҫимӗҫ тытӑмӗнче кӑҫалхи ҫул 140 ытла предприяти уҫӑлнӑ. Ҫавна май ҫынсене 840 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи райпора 500 ытла ҫын вӑй хурать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьевӑн тав хутне тивӗҫекенсенчен пӗри Елена Сергеева пулчӗ. Унта вӑл мӗн институт пӗтернӗрен 30 ҫул ытла тӑрӑшать. Ӗҫе юратса тусан, тӑрӑшса тусан, хӑвна хушнӑ ӗҫсене типтерлӗ туса пырсан ӗҫ ӑнӑҫусем пулсах пыраҫҫӗ. Паянхи уяв пире питӗ килӗшрӗ. Пурин те савӑнӑҫлӑ кӑмӑл. Ҫак савӑнӑҫлӑ кун суту-илӳре ырми-канми тӑрӑшакансене Иван Моторин премьер-министр саламларӗ, хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫирӗп йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чи тӑрӑшуллисене Хисеп хучӗсемпе парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫавӑн пекех Чи лайӑх предприяти конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Республикӑри Сывлӑх сыхлав министерстви шӑматкунсерен ҫынсем валли медицина учрежденийӗсенче уҫӑ алӑксен кунне ирттерет. Хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслеттерес кӑмӑллисене тухтӑрсем утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗнче кӗтеҫҫӗ. Унта ҫынсем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Пациентсене ирхи сахӑр сехетрен пуҫласа 15 сехетчен республикӑри онкологи диспансерӗ кӗтет. Вӑл Гладков урамӗнчи 31-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Республикӑри офтальмологи больници, Шупашкарти ача-пӑча больницинче кардиолог, невролог, пульминолог, психолог, логопед тата ытти тухтӑрсем пулӑшӗҫ. Пирогов урамӗпе вырнаҫнӑ психиатри больницинче йышӑну ирхи 10 сехетрен пуҫланать. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарти Коммунистсен урамӗнче 27-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ пӗрремӗш хула больници тата Социалистсен пӗрремӗш ҫуртӗнчи хула больницинче вӑй хуракан шур халатлисем пысӑк пахалӑхлӑ пулӑшу пама хатӗр. Сывлӑха тӗрӗслес текенсен хӑйсемпе пӗрле СНИЛС, страховой полис тата паспорт илмелле. Тӗплӗнрех уҫӑ алӑксен кунӗ графикӗпе Сывлӑх сыхлав министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут пӗр шухӑшлӑ ҫынсен бизнес-симфонийӗ ҫавра сӗтел иртрӗ. Бизнес-кроса ҫак кунсенче Атӑл леш енче йӗркеленӗ. Унта риэлторсемпе строительство организацийӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – ҫивӗч ыйтусене пӗрле татса парасси, малашнехи аталану ҫул-йӗрне палӑртасси. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Экономикӑри кӑткӑс лару-тӑру риэлторсемпе ҫурт лартакансен ӗҫ-хӗлне самай витӗм кӳнӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енри риэлторсен союзӗ тата Кетра суту-илӳ ҫурчӗ ҫак бизнес-кроса йӗркеленӗ. Вӑл виҫӗ кун пычӗ. Ыйтусем питӗ актуальнӑй паян куна. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн халь илес текенсем те нумай мар, сутмалли варианчӗсем те нумай мар. А хакӗсем хаклӑ. Ипотека та ҫынсене питӗ кассӑларта процентной ставкисем питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа эпир риэлторсем застройщиксемпе пӗрле калаҫса малалла хӑш еннелле пӗрле утмалли ҫинчен калаҫса татӑлтӑмӑр. Риэлторсенчен пулӑшу ыйтакансен 40 проценчӗ ҫӗнӗ хваттер туянма хатӗр. Анчах та ҫурт лартакансем вӗсем патне ҫак информацие вӑхӑтлӑ ҫитермеҫҫӗ. Ҫавӑнпа хатӗр ҫурт-йӗр час-часах сутӑнмасть. Ӗҫ-пуҫ ҫавнашкал сценарипе аталанни, паллах, никама та тивӗҫтермест, теҫҫӗ ҫавра сӗтел пайташӗсем. Производство вӗт хӑй кӑна производство пулсассӑн, тавар сутӑнмасассӑн кайран производство ларать тӑрать. Производство малалла ӗҫлетӗр тесессӗн чӗртаварӑн сутӑнмалла, укҫа-тенкӗ оборотра пулмалла. Риэлторсен, сутакансен, чӗртавар сутакансен ролӗ питӗ пысӑк. Ҫав вӗсене малалла лайӑх ӗҫлеттерес тесессӗн вӗсем пӗрлешмелле. Пӗрлӗхре вӑй теҫҫӗ ӗлӗкрен аван каланӑ. Санкт-Петербургран, Хусантан, Мускавран, Чулхуларан килнӗ экспертсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Малашне риэлторсемпе ҫурт тӑвакансем тухӑҫлӑ ӗҫлес тӗллевпе ятарлӑ документ хатӗрлесе ҫирӗплетме шутланӑ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Олег Якимов, Республика.